74-мӗш Ҫӗнтерӳ уявӗ ҫывхарать. Аслӑ куна халалланӑ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ вара яланхи пекех маларах пуҫланнӑ. Паян Шупашкарти шкулсенче Ҫӗнтерӳ урокӗ йӗркелӗҫ. Ҫавӑн пекех эпир астӑватпӑр Пӗтӗм Раҫҫейри флешмоба хутшӑнӗҫ. Ыран Хӗрлӗ тӳремпе шкул ачисемпе садике ҫӳрекенсем утса тухаҫҫӗ. Черетлӗ репетицире эпир те пулса куртӑмӑр. Ача-пӑча парадне Шупашкарти 60 шкул хутшӑнать. Ҫак чыса чи пултаруллисем кӑна тивӗҫнӗ. Хӗрлӗ тӳремпе утса тухакансен йышӗнче тӗрлӗ олимпиада, ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисем, лайӑх паллӑсемпе вӗренекенсем Зарница тата Орленок вӑййисенче палӑрнисем. Парада хутшӑнни ачасемшӗн питӗ хумхануллӑ тата паллӑ пулӑм. Ку парада шутлатӑп эпӗ самый кирлӗ, нумай пӗлтерӗшлӗ мероприяти тесе. Мӗншӗн тесен вӑл патриотизм туйӑмне ӳстерет ачасене. Потому что мӗншӗн тесен ачасем хӑйсен ҫеммисене, хӑйсен хулине, хӑйсен ҫӗршывне сыхлама хӑнӑхса ҫитмелле шкул урокӗсенчен пуҫласа. Уява шкул ҫулне ҫитменнисем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем кӑҫал уйрӑмах йышлӑ. Репетицире чылай шӑпӑрлан ҫирӗп утма, кӗлеткене тӳрӗ те тӗрӗс тытма пӗлни курӑнчӗ. Шкул ҫитменнисен парачӗ кӑҫал тӑваттӑмӗш хут иртет. Унта пӗтӗмпе 2000 ытла ача хутшӑнать. Паллах, пӗчӗккисене тӗрӗс утма вӗрентме ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та нумай садиксенче ҫак уява ҫӗнӗ ҫултанпах хатӗрленме пуҫланӑ. Ачасем репетицире тӗрлӗ тумпа, парадра вара десантниксене, ҫӑлавҫӑсене, кадет шкулӗнче вӗренекенсене, моряксене курма пулӗ. Шӑпӑрлансем валли ҫар костюмӗсене воспитательсемпе ашшӗ-амӑшӗ хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал парада ача-пӑча полици академийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Чехов ертсе пырать. Вӑл йӗркене мӗнле пӑхӑннине ҫирӗп асӑрхаса тӑрать. Ачасене мӗн пӗчӗкрен Тӑван ҫӗршыва хисеплеме вӗрентни, вӑрҫӑ ветеранӗсем пирки каласа пани пысӑк пӗлтерӗшлӗ, палӑртаҫҫӗ акцие йӗркелекенсем. Шкулсемпе садиксенче ӳсекен ӑрӑва патриотла воспитани парас тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Ветеран патне кашни ҫулах чечек лартса «Цветок ветерану» акцинче участвовать Ҫавӑнта кайсассӑн ветерансем хӑйсен пурнӑҫӗ пирки вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мӗнле йывӑрлӑхсем тӳссе иртнисене каласа кӑтартаҫҫӗ ачасем интереспе итлеҫҫӗ ҫак калавсене. Хамӑр та сӑвӑсем вулатпӑр, калавсем вулатпӑр. Ҫавӑн тӑрӑх презентацисем, кӗске фильмсем кӑтартатпӑр. Вара интересленсех килте ашшӗ-амӑшӗсенчен, аслашшӗ, кукамӑшсенчен ыйтса пӗлсе фотографисене илсе килсе калавсем те туса кӑтартаҫҫӗ. Халь каласа кӑтартмасассӑн пуласлӑх пирӗн ачасен аллинче. Ача-пӑча парадне Раҫҫейри чи лайӑх ҫарпа патриотла ӗҫ-пуҫ тесе палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне паян каҫхине хулара пурӑнакансем ҫӗршывӗпех пулакан флешмоба хутшӑнма пултарӗҫ. Хӗрлӗ тӳреме пуҫтарӑннисем пурте пӗрле ҫӗнтерӳ юррине шӑрантарӗҫ. Тӗп ӗҫ-пуҫ вара ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче иртет. Кӑнтӑрла 12 сехетре Шупашкар гарнизонӗн полкӗ Хӗрлӗ тӳремпе утса тухать. Унта пин ытла ҫын тата 55 техника хутшӑнать. Паян парадӑн тӗп репетицийӗ пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.